mertua baru ini kan baru tompul. Mertua enggak. Opungku baru Oh, tompul. opung baru, opung baru. Dari mama. Sama aja gitu ya berarti. Ya. Mamanya mama apa baru Kak Intan dipanggilan Kak Intan, Kak Intan. Udah terbiasa. Masa sih lebih tua umur kelahiran aku 66 oh iya ya kayak aku yang 68 ya. Gak usah pakai ini ya biar gue lupa sih. Dari tadi dia apa? Shalom. Para halado HKBP Jalan Lurah Cimahi. Pasahato tu sudah ruas. Doh tamu namar minggu di Tekion. Soang songoni ruas ni Huria nama doti per minggu ata. Sian jabu melalui live streaming. Horas. Selamat hari Minggu madita salutna, selamat beribadah, tapuji matuhata. Sian Bukende nomor 550 sia ayat sada 1 ayat tulu. Isokoni hari
Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi perbadia na tumo palangi dohot tanoon. Amen. Nunga di pabotohon ibana tuho ale jolma, manang ahana denggan jala manang ahana niluluan ni Jehovah sian ho. Imana mangulahon uhum sambing dohot holong ni roha di habasaon. Jala marpangalaho haserepon maradopon debatam. Haleluya. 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 Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanamina di bunoa ginjang. Hupangi dohami tuho selehon matuhami tondi ni hasitongan dohot dami. Asa takka subotohami nasalomo ni roham. Jala urupi mahami mangulahoni sian nasa gogonami. Marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji tuata sian bukende nomor 500. Tangihon hamu ma patik ni debata, imana tersurat sian 2 Timotius 4 ayat 2 songonon ma didok. Jamitahon hatai hajongjok konditik kinaune nang soune pisang paingot apoi marhite-hite nasalambas ni roha dohot pamodayon ido sahakna atong rap yang ido gugum ita tu dewata lo mangulahon patik nai. Ngale tuan dewata saya pergugui mahami mangulahon hombar tu patik ni. Amin. Angklung sian seksi perempuan.
Tapuji matuhata marende meditation buku ende nomor 182 ayat 2 dot ayat 3. Tato poti madosata tu adopani dewata martangiang mahita kita ale Tuhan debata amanami pargugu naso hatu dosan parasiroha midahami nadangulon narodo hami tu jolom manopoti dosa nami nagudangi di bagasan hajahatan dohami tubuh jaladang adong haporseaon di bagasan rohanami hian saluhu dohami manimbil sian akadalanmu matsegodang do pangalosyon nami di patikmu alai ingot mahami ale Tuhan alani denggani basam dohot asin ni roham seunang paingot-ingot akadosa ni haposon nami dohot pangalosyon nami saya ingot mahami hombar tu asin ni roham dohot denggani basam alani guarmu ale Tuhan Yesus marpamuati maroham di dosa nami nagodangi. Amin. Tabegi mahata baga-baga tarigo tu hasesaan ni dosa. Ala ni pangalau siot tado umbahen na tertulang Kristus. Jala binahen ni hajahatot tado iba nama bugang. Ape tu iba na picak-picak parhitian ni hasonangapta. Jala binahen ni bugang na malum ita hilala. Hasangapon ma di debata na di ginjang. Amin. Tapuji tu atas yang bukan di nomor 134 ayat 1.
bagi bahatan di debata turpuk ni hari mingguon imana tersurat di buku Kolose sada mulai sian ayat sada 1 ayat 14 tajahama namar sikat sorin au surat ni si Paulus apostol ni Kristus Yesus sian lomoni rohani debata doho Timotius dongani mandok melihat dohami lau tumangiakon hamu tok-tok tu debata aman itu hatta Yesus Kristus. Alani si romoni naung di parade di hamu di Banua Ginjangi nungga di bege hamu hiani marhite-hite hata sitongani ima baritana uli. Songoni do di guruhon hamu sian Epapras dongan saulaoni nahina holongan ai parhala doni Kristus nahaposan do ibana humop hop hamu. Dibaheni dung hubege hami i dang matsot nang hami tumangiak kon hamu jalamangido asa digohi di hamu patas ni roha mananda lomo ni rohana marhite-hite nasa hapistaran dohot habisuhon parton dion. Laos ganda di hamu panandaon di debata gawe margogo situ tu hamu hombar tugogo ni asangapun nai makorhon nasa habengeton dohot lambas ni roha mardongan las ni roha. Ay nunga di roro hita sian gom-gomon haholomani jala di paucat hita tu bagasan harajaon ni anak haholongan ni rohana. Ido sahatna martua doakan atau mangion hatani debata jalano peopsa. Amin. Kur seksi lansia.
Tapuji tu atas yang buku ende nomor 25 ayat 1 dot ayat 2. Tahatindakon maha porseotai songon na hinatindakon idongat tasa porseaon di sandok portivion rap mahita mandok au porsea di debata Jehovah ido ama pargugu naso atu dosan natu palangi dohot tano au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jehovah nasa sadai imana tinubuan si Maria nagabe-gabian sianton di perbadia andorang sohabubuan ido tuhata natumona bernit di panguhuman ni silatus namate terpajau libana dia opinar silang na tua tubanua todo dong ditanom namulak mangulul di repetuluhon nama naik tu surgo lahundul tu siamuni debata Jehovah amanai pargugun rasohatu dusani disima imana pai maulak sugu tu tanaon manguhumi alak namangulu dohot namate au porsea di toni perbadia jaladong sadahuria nabadia huria hatopan hala Kristen akan nabadia do dasani dosa do dihatai namandok mulak maulu sagu daging hala nong mate do dihangulu nasura sudah amin. Tabegi mah titing namasa do naraing pengasaun ni uriata de binggutta sedarion. Tabagi ma tikting namasa do si pamasaun ni uriata Minggu 10 Juli 2022 Minggu Paupat Tondung Trinitatis topik ni minggutta sedarion mamari tahun hut mangulaon hata ni debata. Koinonia 2.1 Sermon Parhalado pada hari Selasa 12 Juli 2022 masuk pukul 17.00 WIB. 2.2 Kunjungan Gerejawi pada hari Minggu 10 Juli 2022 dalam ibadah pagi tadi gereja kita telah menerima kunjungan gerejawi dari Seksi Perempuan HKBP Pondok Bambu, Resort Pondok Bambu Jakarta, dan mereka telah mempersembahkan lagu puji-pujian pada untuk pelayanan mereka. 2.2 Sermon Week pada hari Rabu 13 Juli 2022 masuk pukul 19.00 WIB.
di WEK 3 di rumah keluarga Situa M. Gultom Borumanik beralamat di Komplek Pasopati Cimahi, dan pada hari Kamis 14 Juli 2022 masuk pukul 19.00 WIB di rumah keluarga Amang Situa Pepangaribuan Bor Simanjuntak almarhum beralamat di Gedung Sekolah Minggu HKBP Jalan Lurah Cimahi. 3 Marturia 3.2 persembahan bulanan. Sehubungan dengan adanya pengumpulan tali kasih pada minggu hari ini untuk Situa Paralado yang pensiun, maka persembahan bulanan dilaksanakan pada hari Minggu 17 Juli 2022. Mari kita memberikan yang terbaik guna pekerjaan dan pelayanan di gereja kita. 3.3 pilihan Namar Boho. Pada hari ini Minggu 10 Juli 2022 dalam setiap kebaktian kita akan mengumpulkan persembahan Namar Boho untuk keperluan Ulaun Hatopan HKBP. 5 pemberitahuan. 5.1 pemberkatan nikah warta yang pertama dan yang kedua. Atas kasih karunia Tuhan Yesus akan menerima pemberkatan nikah Saudara Johan Hakim Siaturi, putra dari Bapak Kamsil Siaturi, Ibu Masni Boru Sibarani, yang beralamat di Pulau Gebang, Cakung, Jakarta Timur, anggota Jemaat AKP Cakung, Reskot Cakung, dengan Saudari Yindri Ani Boru Simanukalit, putri dari Bapak Marulak Simanukalit, Ibu Eslina Boru Sinaga, yang beralamat di Kampung Babakan Kidul, Gang Pelita Bakti nomor 12, RT 03 14 Cimahi, anggota Jemaat HKP Jalan Lurah Cimahi. Rencana pemberkatan nikah pada hari Sabtu 16 Juli 2022 di HKP Cakung, Resort Cakung. 5.2 pensiun Manang Purna Bakti Situa. Pada hari ini Minggu 10 Juli 2022, gereja kita akan melaksanakan acara pelepasan Purna Bakti kepada Amang Situa Efson Sudirman Stopul Inang Berliana V Boru Sibuya dari WEK 9. Adapun kegiatannya adalah sebagai berikut. Yang pertama, ibadah pelepasan Purna Bakti sekaligus penyerahan cenderamata dalam ibadah siang pukul 10.30 WIB. Pengumpulan persembahan tali kasih melalui amplop dalam setiap ibadah pagi, siang, dan sore. Amplop sudah disediakan huria. Yang ketiga, acara ramah tamah setelah ibadah siang yang diikuti oleh semua paralado, perwakilan setiap WIK, kecuali WIK 9, semua ruas WIK 9, pengurus setiap seksi atau kategorial yang bertempat di gedung sekolah minggu. 5.3, kegiatan seksi perempuan distrik. Persekutuan Perempuan Distrik atau PPD Distrik 18 Jabar Tengge akan mengadakan pemberdayaan khusus untuk Ketua Seksi Perempuan Huria yang akan dilaksanakan pada hari Rabu tanggal 13 Juli 2022 pukul 9.00 WIB sampai dengan selesai, bertempat di HKP Bandung Resort Bandung Riau Martaninata. Pembicara Ibu Ratna Sitorus Burna Pitupulu, Koordinator Pemberdayaan PPD, dengan materi communication skill atau cara berkomunikasi yang baik dan efektif. Yang kedua, human relationship, cara pembinaan hubungan yang baik. Dan yang ketiga, how to manage people, menjadi pemimpin yang efektif. 5.4, pembelian lahan. Gereja kita telah membeli rumah atau lahan yang ada di samping gereja baptis seharga 465 juta, belum termasuk pengurusan surat-surat, dan akan segera diurus pengalihan menjadi hak milik gereja HKBP. Songoni matik tingna masa dot sipamasaon ni huriata moliate madituhata. Kor ama Joshua.
Tak puji Tuhan atas yang bukuan di nomor 232 ayat sada dot nama hiut uhut papunguan pelian na parjulu. Dahu
meni debata na sumurung sian salut na roha. Imana mangaramo tiaka te muna dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Uriani Tuhatan na hinaulongan di bagasan kuarni Tuhan Yesus. Atani debata di minggu tasadarion. Imana tarsura di buku ni Musa na palimahon. Bidu 30 ayat 10 sada 1 ayat 14. Songonima dihamu akamanami nanami na posobulung remaja. Sekolah minggu na marminggu di ngana munabe. Mengikuti parmingguono mari live streaming. Atani debata buka hamuma. Sian buku ni Musa na palimahon. Bidu 30 ayat 10 sada 1 ayat 14. Tajahama marresponsoria. Ai patikon nahutonahot tuho sadarion dang masok kalhuri ho manang maholakku. Jala dada di bani laut hatai ubahin polai kodononmu. Isi ulaning sikat nami tari par laut mangalap sadihami. Dot patu begi hosa asa ulahonon nami nian. Ima yang go sahana. Uriani Tuhatan na hinaulongan di bagasan goarni Tuhan Yesus Kristus. Heado hamu agoan alai jonok do hape molo opuku na hinan. Saya jujur do magoanon. Alanga metua. Hape jonok go di labunga nani luluan na. Saya sering do ibana magwa khasa. Airi dia hasaku ina. Khasa di rokko molonang matuate. Ini hasaku ina. HP nari baik do tu sonnai. Baik do sonnai tu. Alai saja bu repot mengalului hasaon. Jadi ala molopung mengalului hasa sudah do umalaput. Nah umebat dilului HP dipakai. Ini kacaku nak kini ngatain. Ngalu jauh mengalului baina. HP pakai. Jadi sodo loh do di semalolong nai. Jadi olo dilului HP jonok go. Nah umebat arong goya salah inata saya mau hum. Saya hum atau. Saya ndak beti. Di Jabuni anak-anak di Jakarta. Urwarak somal lope baru dipasang ipon ni naton sian mas. Itu Jakarta pe naton asaunang asai songon nai baru do. Huroatiki di martapia ni naton ala ni las ni rohana marmil-mil mai naton sabil gosok gigi. Ya beretong. Marmil-mil sabil gosok gigi kan. Lupa di masuk tu sakuna. Saya homen atau, mak, kenapa mak? Udah bisa kita makan? Nenek tahu ngalah. Saya hom. Alam biarin atau muruk mano berukon. Songon yarga di topaho no puang HP mago naruhan atau. Nasariawat do mak. Nenongon atau. Saya igacik buti pamangan no. HP tarboto mak. Dang disi na baru di topahon no. Ujung ngaroma buru narupani. Inang, dingga julului. Ati na idio poro. Beko tu sakum. Manang tu tasmun na. Romena te idara bau ti sakuna. Wih magoki. Inod do HP ninna. Idara masakunon. Dungi dipasang ma senyum menatai senyum Pepsoden. Ala nunga disibir avok narupani. Nasotari deng. Makan turpukon sasi tongai rasongoni do.
hirana daudo debata doho tonana di bangsoi habe sasitonga jonogo mariteo si Musa nunga dipopai debata bangsoi di dolok sinai pabua tonani debata omma sema Israel ko amar zahweh, dengarlah Israel umatku, demikianlah firman Tuhan. Dengarlah umat Israel titahku, inilah Torah Musa. Odo pati ni dewata, odo tona ni dewata, odo hata ni dewata. Jonok goi tu bangsoi. Torang do di bawah si Musa. Takas do di hatahon panuri rangi. Hata ni dewata. Di perdalanan ni bangsa Israel siat tano Misir tu tano Kanaan. Jonok do nang ula-ula ni dewata na balga tu bangsoi. Marhite nama bola laut. Gabirorpi aiki. Mardalat di nama hiang doang go bangsoi. Ala yang go hureta. Hoda ni bangsa Misir Firauni dilonokon tu bagasan aiki. Jonok goi di pernidan nasida torang. Alai dak porsea nasida. Oma terpukon. Takas do di leo si Musa dua loh batu sebagai firman Tuhan yang dituliskan melalui kilatan-kilatan petir di Gunung Sinai, dan Allah menulis 10 Torah Taurat tu bangsoi si ulah hononna dungi di pasahat si Musa mai tu bangsoi alai holip doi di pernidan nasida holip alania hamang dot tamak kainang ala dang takas di haporseai nasida hatani dewata jalarang takas di hangoluhon nasida hagugon ni dewata sehingga di perdalanan di bangsoi munggil-unggil do bangsoi marungutungu do bangsoi di bagasan sadok pangapianonna pola di pautang dewata gabi muruk dewata tunasida alau 600.000 borhat siat tano Misir asing borua do dadanak naso dikira 3 do nasahat dua halak berek kamu mak 2 halak do ala ni takang ni bangsoi di perdalanan 600.000 warhat 2 halak do nasahat si Joshua do si Kaleb garis si Musa holas Sinai nama di bereng mana tano perpadanan ni inat do HP Jerusalem inganan tano na pinadatun ni dewata tupung nami si Abraham si Jakob dot si Ishak holam mernida na may ibana ala ni bangso na di bagasan hagaleon haporsiaon nasida di perdalanan di parhorsikani jot nasida mungkil nangpe jonok do hatani dewata tu nasida jonok do hatani dewata di jauhon tu nasida alai dang ditangihon nasida so ni makamang dot tamak kainang namasa di turpuhon alani do ubay naikon mamaritahon manangihon makanguluhon hatani dewata iro sasitonga nani do niturpukon erak pola tu lautan alapon dungarong mai ko berhak matu lautan mangalapin na pola tu badua gijang ninna dak pola di badua gijang hatai patiki tonani dewata jonok do dilabukta jonok do di rohatta hatani dewata patiki alai ala hurang porsea hita di bagasan ngulutta dang mangula hatani dewata do patik ni dewata di bagasan ngulutta gabe jodoh hita mabiar tahutan marungutungut jala dang mardalan di bagasan haporseaon nahot di perdalanan ni ngulutta dapat dua honak kamang dot tamak kainang alania hasai di padok panuri rangi pe ko amar Yahweh dengarlah hai umatku Israel demikian firman Tuhan ala yang go pinggol nasida dang ditarehon tu hatani dewata
Sehingga memang di bagasan perdalanan ni ngulut tahun neng do takas si tamana rehon si pareot tamana ngihot debata. Ate amang Joshua kur Joshua inak kining anggo debata terus do itangiok kamu dah. Jauh-jauh kamu terus. Jauh-jauh. Saya jauh-jauh hitang go debata saya ditangi yodamu. Ala yang go debata ma jauh hita oloro maul hita dakta tangion. Dakta vigi hatani debata. Paula sotawo toro rupani di bagasan perdalanan ni ngulut tahun. Ma kurni Joshua anak ini. Alani siap-siap maha muda ngatatur belahanan ngadi hitayate ngau tanda tangani hamina dari Jumati pembelian nio para sono 5 juta siap-siap mahamu seksi perempuan tu pondok bambu mahamu kunjungan nona teh mengalului dana hita alana bambu doi pakai hamu musikmu na bedot tong la bambu tong kan yaitu pondok bambu mahamu Joshua tu dia malakon nangate molo sia jas ni halakon hera cocok do tu ahon ate Surabaya ate hera cocok ni aku ida jas ni ate do partak ni amang nabi tu bulu anggolan siang jelas tu dia do amu tu surgo kan ira to lan siang jelas atong maksud tu molo tujuan iman tu surgo leng go kunjungan nami atong tu Singapura deh tadi, lalu bau nang memek kamu tulan siapa, dan ibu kamu kurna nak kening, mar purata gue bah, ayah ada di mana nak kening, otot di Purbadia, jadi tinggal tayang nama huriat tahun, pos marah, dan adong be, Holland dos nirohat nama, ngajonok sude jonok, tanuan jonok, songot terpukon, pembangunan inan jonok. Kalau bangulahon na mahitaon. Jirus maruhat tada, suatu ngarong bison na marungutungut munggilung rohana son bangsa Israel. Ikon sadaro rohatta. Alanga jonok be. Jonok gugu tok. Idot to. Jonok janjiman. Jonok mengalului dana. Ala ina masih ulahonot tanuaing molrak songoni ba tertaring duita. Di bagasan saluhut akka si ulahonot tay. Di bagasan diro akka mang dot tamak kenang jono dewata. Ang guna jului memang hatana ro jonok pati na dilehon. Ala yang gosonari di partikian itu Tuhan Yesus ari dok na tersurati. Johannes sare saplopat iro te. Ang guna jului dimulanai nung adong hatai jala de batado hatai jala saor tu de batado hatai Johannes sada irong budi mulanai de batado hatai ninna nang pe hatai jonok ala yang bode bata di nganan na supernatural do transcendent dan invisible tidak terlihat. Tetapi sekarang Tuhan yang dulu invisible tidak terlihat, sekarang terlihat. Yang dulu transenden, sekarang imanen. Ayo tadi dikatakan Yohanes 14. Gabi daging mah jala mau ado. Jala maringan di tonga-tongan hitahon. Berkamu gabi daging mahatai. Firman itu logos menjadi flesh, jadi daging. Jala maringan di tengah-tengah hitaon, di tengah-tengah muna. Yohanes 14. Jala itu nang nabi dari tahun ni suruh-suruhan ni. Gabe-gabean mah sarana boru. Jala tumubuhon, jala bahenon nak warna. Ise, Immanuel, lapatan na dongatta maribata. Dongatta. Dang daube dongatta. Dongatta debata. Alani molo marsuara debata
naeng takas dohi ta mangulahon. Berek kamu mai soda, jono doha tai di bagasan pamangammu, di bagasan roham, asa ulahonommu. Dang dahu behatai siak kita. Jono do, di tonga-tongat ta. Immanen, Immanuel. Di tengah-tengah umatku. Yesus menjadi daging dan maringana di tonga-tonga ni hitaon. Saur tu hitaon. Songok hitaon. Songok jol maibana. Asa waha, asa unang buni hatai. Sehingga Tuhan memakai bahasa manusia untuk menerangkan dan menjelaskan kerajaan Allah. Untuk menjelaskan kerajaan dan kehidupan yang kekal. Tak tatu si be, dak kubo to be. Murana ya tu satta tonani dewata. Ala gabi jolma ibana, mamakke hatani jolma. Jala jolma dewata, songok kita manusia. Ma pasti atu satta, yala ni nang mungkin berak tertangyok kita. Tak mungkin dak tangyonot tabe dewata rupani. Jala odona baik kita jo susah. Alania dang tangi tadi hatani dewata gawe jo doi tadi liliani portibion. Digohi tanoon. Dot nasa na pinarhagyo na saluhna. Gawe jujut ti tahu masusa alarak tatangihon dewata. Oh cerita tuamu kan? Ya rorong situa. Ala situa pangsiun yang mata stopulon. Ono 55 tahun. Saya susah ibana alamago jasna. Dia jasuna. Inatai jo, inatai na. Dang buru si wea do ya, sotong irpuamu buru si wea. Buru nasing ko. Dia jasuna si ciorona. Nga leleng hulului. Balakso itaro, lakso tarida. Yo anak kona gelenga. Naram gue pakai jas ni apa ina? Marku pakai aku jas. Sosok tuawin anak na, boruna, paupuna, jowi, jas suina. Dangi si jasnya maton. Habe jas naon tikina tinggal do. Ijabuni anak nga. Hialawi mana tu jabuni anak kona marjas. Pakai jas naon. Alamohop itanggal. Isakotot tu tiang na dijabuni geleng naon, anak naon. Lau mulak lupa mabuan. Di bereng paruman naon. Di gora si matuan naon. Jasmon, amang, nah. Hape kebetulan guarnya mataon si Jasmon, ji. Barang ngolat tong manangihon. Aso hase adi. Paruma ini guar-guari ya undar banget tuh. Dangan dong marguar jasmon sudah kita bida. Mudah-mudahan mau nang dong. Jasmon, amang ngai dua hali nam situ. Mawa hormon narohana. Barangi tangyo ni mana to? Iri puro warnai. Hape maksud ni parumen naon? Jasmunaon amang. Isingkat jasmon. Amang in naroto. Parumen nau perupani dang apalari kotoroa. Lo mai sonon narohani sakotto di situ. Merminggu-minggu tong saya susah matau. Mengalulu jas naon dang disi. Arang musai horoa bunyi-bunyian na disi hebeng nga. Jadi susah matau natong. Dumpe manang napiga-pigari nai ro anak nga tu jabo. Papa ai nama ko do jasmu na. Bairo na. Bayi berkona. Nai pakai horo itu nama pak nonton. Biasa mah permuru. Daung ai songon na gatung huida di tiang ni tongani jabu nami. Utadda jasmunin. Bah, ini jabu muna roh ina. Iro ina. Memang di gora parumem roh. Di gora paingot to jasmi bapak ina. Alai dang ditangiok ko ina. Bagabili tadi kumain na. Imat to. Babu agwar hutu parumeni. Unak sedi pangguar-guar ya nama tomet tu tu anak ngon. Ai sui foto parumen naon nai guarna. Ji ima rupanya teh. Ji tau pejojo do songoni. Di
Le neng dilihot debata tu hita pasu-pasu. Neng dilihot debata tu hita naringgan. Tak tatangion. Ujung ngagabi susah sadiri hita di ngulut tahun. Songo namat tanak kini ani. Ay di tonani debata ro berkau mana. Molo di ulangan on. Ini ulangan Deuteronomi 5 Musa ketika bangsa itu akan masuk. Dipaingot nasida. Ingot tamu dah ina. Molo tung ditangi hokko soharani jahu bade batam. Mangarado ti pati narot aturanna. Akan atar surat di bagasa buku patikon. Molo tung jahu bade bata sian nasaroham. Dot sian nasatiatem. Idok madiat sia. Marlobi-lobi doho tu pani Jehova de batam disalut ulaon ni tanganmu parbue ni bortiammu sinur nani pinahammu parbue ni tanomi manupak dihonadengkan namangulahon Jehova semua ko marlas ni roha ima molotung ditangi hokko Jehova de batam sude mar parbue nani ulam mar parbue bortian dapotan hangoluan sumuang las ni roham. Omak karena dapat tita molo tangi tadi hatani dewata. Atau ngaro na hurang di bagasang ngulut taon. Na hurang dohita manangihon. Maka ngoluhon. Maka porsiai. Marpos ni roha di hatani dewata. Gabi jo mahita godoran. Tahutan hitir-hitir mabiar. Di bagasan perdalanan ni ngulut ta. Alani ramai ta, angkau orang mabiarau. Baru ulaning pembangunan ni HKBP Jalan Luraon, pos dorot tada, iro kan? Baberek kita mah, nek torot tatano, terjadi do pilun dan pilos, baik teroro akaruasi manarui. Darong biar ni rohat teson, 325 juta pinjaman lunak, 112 juta sumbangan spontan, saya. Holam mangkar rutang nama, token na itu tong. 3 tahun ni jajio ni kan, alani 2 tahun not tabang umay, saya itu tong. 1 tahun na ayaw, lau mangkar rutang mama, ayaw pinok pelilik kuison, bidu dah. 3 tahun na piaw ison nate, ngasay bete, bidu bah, non. 2 tahun mama bangun, 1 tahun mangkar rutang, tersong ni matong, rencana lana, urak tabu udah bandung gati bah, gara rutang oda ni ngotrong ay utang ni padita purberinan noda jadi utang tadi sudah hita dos rohat tay dora sara rohat terang mabiar hita si molo pos rohat tadi debata patukon dadui asal ma sudah hita tong manangihon tonani debata hatani debata iliat debata do garanti jaminan parbue ni bortiammu, parbue ni ulammu, ni ulan di tanganmu, do tanoi ma parbue hotuho, nasa dauli naringgan, semua nglas ni roham ninna. Ay komarsa dohi tadi perdalanan di Portibion, alai di pasuang debata, arsaki gabe, las ni roha, ido pos ni roha tak kamang, do tamak kainang, alani selamat pensiun ma, diamang situasi stopul. Memang sepanjang nahutada mata stopulon, naburjuron. Di yakka ulaon, di yakka sipatu paon. Jala sahat diulan asida tohonani. Mau lihat mani dewate, komando mau lihat doha muamangda, ala sahat tuna pensiun kamu ate. Gurang bozol maraksa do pensiun, dang di paujung do pe ulaonna. Alani ngolu do tak kanasing. Ala yang kamu mertua mahamu. Tadado burju buru sibuyaon mendampingi hamuate. Beidu dah yang kose marsak doa ma dot ina situ di baini nata borak dote. Hami pero padita sirai di son na burju ni nata hami dah. Beidu date. Dang na pola na memujiro pani halakina dua sada. Dak pola juk di song kaki hami holani do. Atong ge hari song ka hearo date. Alai ba songgak nai sali do. Mulu ba juk tu bahami pi hatok no matua hatok gale-gale mira lela burju ba gabi song na semangat mei baru pani laho patu pakka ulau nak pe amat dapat ditasiraiton memang sahali walak nasida tu san tu dia tu jamu nate kota Bali ate
tadadu perbali kiamat tor di hobari tu bali nasida teh alang go saksi parupuat tu bali paditari sok non itu teh teh mas sabar cuamang dah mudah-mudahan non lension tu bona basugi musi kamu mendampingi teh betul ribat dulu nasida dah holarro toroyembe baru manuar tanu musi hudok tu badita serai ngabui barita hono muamang holat cah tau puang itu berkembang do jalan lurai terninamang manik tu nasida rupane teh alang bujabuna dah urubah walak mana sida nanaing sermot distrik kami tu Purwakarta badaudu hapi pada larangon luja do amat tabadi tasiraiton mudah-mudahan mati ki marjami tahu nong mododo kamaton naraku luja tong alamat set kan marjami ta song mododo an naraku rupani jelai sabar apa dita teh mudah-mudahan 2 tahunon selesai do bainot tai muludo surat tong idot tong dah ayang go merdua roha do dua do dalani songoni do kan alayang go dos rohani sude sau do diak kaulon nazonok naringkan selamat purna bakti pensiun amang situa Epson Sitompul Sudirman Sitompul Epson Sudirman Sitompul hira sumuang do pe ulakku di jalan luraon tolu pensiun tolu tabelhon alani tortabalonot nama 2 nai manang 3 nai bulan depan asawang gurang nani tabalo siya na pensiun unak sangong gurang na pensiunan non siya na tinabal honate seri do piaw di jalan luar seri tolu pensiun Tismatupang Borusinaga tolu di tabalhon pasu-pasu tuhatta mamu purna pensiun anggo hasitu munai hok do 1 namate ala yang goulaon organisatoris macohok mamulai sadarion di tupak Tuhan amin martang yang mehita mau lihat eva di ho Tuhan alasido roham di saluhut hami huriam di leoko pertikiat di hami mamuji guarmo nungatak kasutad dahami ali Tuhan ho di tonga-tonga nami ilabung nami laho manonai hami pasahaton hatam nabadiyai tu bagasan rohanami azari mahami mangulahoni pasu-pasu maruasmu nadohot marminggu di garejaon dot online streaming na ulang tahun kelahiran sadario do sa mingguan panjang umur dinasi dalam marlas ni roha ulang tahun pernikahan sadario do sa mingguan sailam berbahagia rumah tangga nasida pasu-pasu majohan hakim siaturi dot Indriani borusi manung kalit nanaeng majalo pasu-pasu perbagason sai pahot di nasida patugu holong ni roha tiur denggan nasinak kapan ni roha pasu-pasu amanami situa pensiun sadarion situa Epson Sudirman Sitompul BE Rabdot Inang sanggiat tidak bayi asini roham do dengan dibasam di nasida jalomu pangulaun nasida nasailaonon gabe pilihan na khusus dia rupa munabadiai pasu-pasu mali Tuhan proses pembelian lahan gereja di Labung ni gereja Baptis Indonesia nungahutor hameli Tuhan patuk gugunami laho manggohiak kanariko disi pakion nami may papasangapon guar muna badiyay pasu-pasu masaluhut na ruas ni huria mali Tuhan na mangalehor rohana laho manggohi akan nariko disi pasu-pasu PND mulak sian salatiga sadariot bagasa pangaramot yun di tanganmu pasu-pasu nyonya tampu bolon borusili tonganok pangulihon anak do paruman nesida di bagasa rumah tangga na inalomon ni roham pasu-pasu keluarga beraja borusi majutak parbisuhi anak konasida tupahi manang keluarga siregar boru si majuntak songoni nang anak koni huriam David martabata kelas ni rohadi nasida ale Tuhan tupahi poparan ni napi tupulu boru si matupang di Jakarta sanggiat lam marlas ni roha nasida do anak konna digohi dengan nivasam songoni nang nyonya panjaitan boru nenggolan nunga malum siap persahitonna tabay hai pasod di nasida le Tuhan asa daw siap parmara persahito tujulan nerion berkati Andre William Nenggolan ale Tuhan songoninang keluarga Bancin borusihan NN Angelika Tamara Putri keluarga CH Sirait borusi Tumorang napasahat tos yelas ni rohana sida manupahi akan adengga di huriam sai jalo mapilian nasida gabe nausus di jolom jalo saluhna gugutok-tok ripe na kutotopok kami di bagasat taonon sian sa sudi ruas ni huriami salam martabatabba gogoni panitia pembangunan laho patupahon patulus na sinakapan ni huriam
Ale Tuhan janji iman sian keluarga Nabi Tupulu boru Samosir, Gultom boru Sinaga, Butar-butar boru Sitorus, Tapea boru Sigiro, songoni nang keluarga Pardede boru Tampu Bolon, Nyonya Silitonga boru Situmorang. Ale Tuhan naung pinadaton nasida di hadapanmu, lehononmu do silopik gada, lehononmu balos na di nasida, naung dijajihon nasida ni padaton na mardongat tangiang. Satu pahamu na niulan ni tanga pikiran nasida, marparbue sian tanoi, jala rapotan hangoluan las ni roha di nasida. Amule ateon ni yanak ko ni Huriam Dewi Silitonga, sa ijalo may gabilas ni roha di bagasan ngulu nami. Di jalo Huriam do nang sumbangan spontanitas, lahu mangguhi manuhor tano ale Tuhan, di sian keluarga Situa Gultom boru Manik rabdo peparan nasida, songoni nang sian Cihasirait boru Situmorang, tabaniak kanang pasahat to diak karinok salpu. Ale Tuhan pasu-pasu maluhu na nasida, dapotan kalas ni roha do panuk pahiyommu, diak ka ngulu diak karina neng ro. Keluarga siagian boru na babab ale Tuhan, sai homa saluhu namang komol ruas ni Huriami, salam marsadani roha hami, lahu patulus nak kaulaun naringga di tongani Huriamon. Sudi dua le Tuhan ruas ni Huriami mauas diakka hatam nabadiai do tona patimu na naing tangyonon nami di bagas joromon. Lumo biak anak ko musik kola minggu, asalam dinggan uli inganan pamujion nasida do pakho, asima roham ale Tuhan. Pasu-pasu masude ruasmu HKBP Jalan Lurahon, sai patuk ale Tuhan akan nariko di mulu nasida, tupahin ni camana sida na niula di tangan, di balian nang di huta pe, di kantor nang di pasar pe, manang di dia pe nasida mangalaka, ale Tuhan nama masu-masu salu na nasida. Asalam di bagasang gugu hami, lahu patupaho nakka program ni Huriam HKBP Jalan Lurahon, nang pesipata songon na duk jala bulun widahami inadia ni sinamot nanaing paradeon nami alay molo mardongan pos ni roha di bagasan hasadaon sude ruasmi danak satu nama godang na tua-tua dot akanang matua pe ho male Tuhan salu na pasadaon roha nami patupahoni atong jaloma tangiang nami di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maret di mahita hut papungupilihan tujolo. Ada di jauh
paborhaton situa pensiun, marede mahita 110 pa esa 22, laus Roma mata situa es tompul, dot inang tujolo. Jongjong do di Jolo namang situa Efson Sudirman Sitompul BE dot inang berliana fe boru sibuea naing pansium mana sida sadarios yan ulaun hasit tuaon. Obar tu aturan peraturan ni huriat ta KBP pensiun ma akasitua molo naunggok umur nasida 25 tahun. Ia amang situa Efson Sudirman Sitompul BE tubuh tanggal 5 Juli tahun 1957 di pasu-pasu gabi situa tanggal 25 Juni 2006, jala di minggu sadario 10 Juli 2022, pensiun mana sida sian hasitoni HKBP, leleng nasida marhobas di suat di hasiton HKBP, jalan lurah Cimahi, ima 10 tahun. Huria. Laho pabor hatto dongata pensiun sinasiton taingok matani di batana tarsurat di parjamita tulu esada madok martiki bedo luhut na natinoppa martiti bedo huhut nasa sakap-sakap dia siang anon nuaing pe nunga tikina pensiun dongata sian ulau nasitoni nunga sahat di ulan nasida tohona nasitoni alani ita pabor hak manasida di bagasan tangiang tabige masurat haputusan taringot tu hasituan nasida Najinahon Sekretaris. Surat keputusan nomor 026/02.1/7/2022 tentang pensiun situa Pendeta HKP Resort Jalan Lurah Cimahi Distrik 18 Jabar Tinggi yang berkedudukan di Cimahi menimbang perlunya melaksanakan ketentuan yang terdapat di dalam aturan peraturan HKBP tahun 2002 setelah amandemen ketiga tentang masa pensiun penatua HKBP. Mengingat aturan peraturan HKBP tahun 2002 setelah amandemen ketiga, bagian peraturan bab 7 pasal 27 ayat 6 poin 6 tentang pensiun penatua situa HKBP memperhatikan usia situa Efson Sudirman Sitompul BE sudah berusia 65 tahun. Memutuskan menetapkan nama situa Efson Sudirman Sitompul BE tempat tanggal lahir Tapanuli 05 Juli 1957, ditahbiskan situa 25 Juni 2006 di HKP Jalan Lurah Resort Cimahi, pensiun 10 Juli 2022 di HKP Jalan Lurah Resort Cimahi, WEK pelayanan WEK 9. Pensiun dari situa HKP Jalan Lurah Resort Cimahi terhitung mulai hari Minggu keempat setelah Trinitatis tanggal 10 Juli 2022. Terima kasih pelayanan pengabdian dan dedikasi selama melaksanakan tugas-tugas sebagai penatua atau situa. Demikian surat keputusan ini dibuat. Jika terdapat kekeliruan di dalamnya, akan diperbaiki sebagaimana mestinya. Ditetapkan di Cimahi tanggal 10 Juli 2022, Pendeta Resort Pimpinan Jemaat HKP Jalan Lurah Resort Cimahi Distrik 18 Jabar Tinggi
Pandita Hasian BMS Purba STH tertanda tangan. Petikan disampaikan kepada yang bersangkutan dan tembusan kepada pertama Pareses HKP Distrik 18 Jabar Tengge, Parhaladot, Resota KP Jalan Lurah Cimahi, Parhalado KP Jalan Lurah Cimahi, dan Pertinggal. Tuhamu amang situa Epson Sudirman Sitompul BE. Nunga dibigi hamu surat haputusan taringot tu na pensiun hamu sian hasitonia KBP. Obartusi Ahu Padita HKBP Jalan Lurah Resort Cimahi. Mariti-hiti guarni di bata ama. Dohot guarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohot guarni tod di Purbadia mulai sadarion. Minggu paupato dung Trinitatis. Tanggal 10 Juli 2022. Pensiun mahamu situa Epson Sudirman Sitompul BE. Sian hasituaon Huria Kristen Batak Protestan. Amin. Martang yang mahita. Ale Tuhan Dewa Tama namin na di banua gijang maulihati hupasat tami tu wala di pasu-pasuhoro na posom ima situa Epson Sudirman Sitompul BE-on mangula na sailaon di HKBP Jalan Lurah Resort Cimahi. Pasu-pasu manaung ni ulan na sida di huriam, pasu-pasu mana sida di namadalan di pensiun. Leon mahai pasod do gajang ni umur. Saya toktong ma sarihon ngulu na sida do keluarga nang yanakon dohot popar na sida asi maroham. Tangihon jala ului matang yang nami mariti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Madokata masian ruas ni huria inang pepudingan. Shalom. Shalom. Mauliate di hamuna para ledonami. Nama ngeliat tiki di hamir ruas sian ina. Lau pasahaton. Hamolete nami do berapa nyamang situa situpul na tahahulongi. Di hamuna amanami situa nami Epson situpul. Rap dohot inang dison jongjok au songo mewakili sian ina nasian opat didok amang situat tanak keningan ala parborhak muna lao perhala do lao situa ditebelok kamu situa di gereja tahun sian waik opat 5 na julu jadi gabe ahami ma disuruh madok kata mau lihat itu hamuna amanami do inanami. So ni batutu nung aripat orang uluat tanak kiningan bohosa darion pensiun ma amang. Mau lihat ma di Tuhan na mangalean tiki di hamuna sahat diulahamu tohonan munai. Mau liate gudang-gudang bui sahat hinorhon akan namar sahit mangna akan asingi ala yang gohamu amang dohot haminang sahat diulahamu tahonani mau liate ma di Tuhan napa sahaton jela nakin di patorang amang padita 10 tahun mahamu mengulang di huriat tahun. Songo kami ruas makilala do di panguluang muna gudang nauli dapat tami
sian ulaun muna amang. Anggia ma marpabuei jonok go tutu ay gabi daging dohatay. Sudi mahita taruli. Siala pakuwasyo muna amang situa nami. Jala di pakuwasyo muna na sa plonok tahun ni boy do solok disiak kana hurang pabahenan nami songor ruas cami. Ala di umur pe ngamai tua hami. Gabi olo do sa songon na hurang sakan paju nami tu hamu situa nami. Alai siak kolong ni rohame. Adorak sawe go pehita jala martetang gabagasta. Jadi mau losong kami madok mau lihat ma di hamuna gabe situa nami sahak rodi ujung minggu lumuna dak tanggali anggo guar muna situa do hamu satorusna jalalas ni rohanami na di hari selesai nunga di dokok kamu tu hami secara khusus lansia itor masuk kamu nama lansia ala nggak pernah bakti hamu selamat datang damang do di inang las rohanami gabe bergabung mahita di lansia di dak tagamo suarong hakurangan nami songon ruas hami sotung adongi gabe penghalang di parsaoran damang lamu denggap parsaorata di bagasak kuriata say lamu tu sehat na hamu ayang gurukun do hamuna para anak ko naburju do hamu huber kami doi say gabiak kaya anak ko tay na berhasil mai hobar to ka pendidikan na ita ni na terbaik kamu na siuloy na toras mai las ni rohan ang dihuriat tape jadi dang palhuboto magnado honoku imahata siya kami ba nahurang tabolok kumay amang lamutu sehat na mahita tuli na persaurata mauliate marihita butima mauliate sian dongan perhalado AKBP Jalalurah gudang madokok kamu marihite hatana jepek ate asa alana dong ko penok kesempatan madokata do behitan no digidung sekolah minggu ate mau lihat ma gitu hatta parjulu dohonon nami dungamuna parhala doa di ama nami situa Epson Sudirman Sitopul mau lihat itu tu hatta di bagasati kyoto tu bui dohonon nami dungamuna parhala do lulus jala sukses do hamuna sahatuna pensiun songon poda ni hata tu situa 1 Timotius 2 Timotius 5 2 Timotius 4 ayat 5 tahun manajat manat ulahon perbari tahun nauli jala sahat ula tohonan mi tutu gudang doa katantangan selamaun alai boido tutu dipargui Tuhan hamuna mangulai tongani huriatta songon saotik unon nami di pangulaon ni amang situa Sitopul di tonga-tonga ni huriatta na huboto hami mulai sian ditawal hon hamuna mangula di resort di huria itu mangula do hamu di ulaon sekretaris selama 2 periode, bendahara huria 2 periode, sekretaris bendahara resort 2 periode. Dohot budang dope akaulaun nari ulahamu dohot manat jala denggan. Mau lihat ma ditu hatta dohot dohami marlas ni roha bui sahat hamuna tu na pensiun di bagasa tikion. Tutu gudang do tantangat tutu nahu dia do pihamuna nang hami akaparhalado di namangula ulaw nitong katawan ni huriaon alai mauliate madohonon nami di perjulu di keluarga
di hala inang guru siwea nang yanakon na mendukung pangulaw ni hala amang situa nami ay didokon molo situa amata lebih situa do aka ina ikosongoni matutu molo dang didukung hamuna nang aka yanakon suaksoni sa keluarga besar di sodo nang hala amang Stopul na saliling bergaul do nasida amang insinyur teh Stopul do hala inang bertabunan natutong mendukung binaw to doy jadi mau lihat tema ala ni dukungan mo na tarlumuwi di suderu was ni huriatta dang di pasobuha muna mula adong akana salah saotik tong do di pasingotamu hami akasitua jadi ima dohonon nami di hamuna amang situ Stopul mau lihat tema marlas ni roha mahamuna songon hami pe marlas ni roha jadi tengah kamu anggiat hami akan yang menyusul tong haduan tu masa pensiun asabui sahat ulah hami tohonani songon podani tu hatta marhite poda tu hasituan jadi ima dohonon nami atas nama parhalado nang dohonon nami terus ada kur ede puji-pujian ima hata nami saluhna hata ni edei songon pawarhaton hala amang situ dohot keluarga tu masa pensiun buti mah hata sian hami parhalado
pasatu amata padita todo tugas sirait Magister Teologi adong nakur gabungan parhalado jala disangka pinasida di penon di penahbisan ala ido bidang nasida teh naso ibigi hamu do pe marpiano amata padita sirait on umutur do hagugun nisi polisi itu tong jakon raba pinasa mam setiki tu napasat piagam sekaligus dohot cendramata tu parartau. Jadi maulaya tamadi tu hatta terlumobi ima tu amang situat stopul do tinang alani sadarion ima nga purna situ do hamu nga pensiun sian parhaladu alai malo songo situ ba tong mamanok tongi. Jadi songon do amang nyondo songon kenang-kenangan manang cedera mata sian huriata HKBP Jalan Lurah Cimahi. Tuk sedia pe na di lehon huriata ikon lasdo rohani amang alai songon hata sinakiningan huria pe mandok mau lihat itu hamu molo dietong tari ngotu pelayanan muna sesitong na dangadong do arga na boy dibayin huria pasaton alai alani holong ni horohani huriata HKBP Jalan Lurah Cimahi songon do boy di pasahat huriata marhite kenang-kenangan menang cindera mata upasat matu alak amang situasi topul mewakili akta ruas dota kaparhalado. Taba di cendramata pasatot tado tolu hali amplop na taba pungu pagi siang do sore taba ni tangyakta tua mata situa stopul inasak mati kitu amu mengapu perjulu masian inang dunia amang tong mak budang marokok kamu alai jepek kate alai arong ko penon tikida Perjuluma amang inang teh hupasaha bajo tu ilata sori pada baru nirajai asa dipasahat jo songon badok mulia teh kita salutna. Terima kasih Tuhan Yesus. Pertama-tama kami mengucapkan terima kasih kepada Amang Pendeta Resot Purba, Pendeta Fungsional Amang Sirait dan semua parhalado. Demikian juga dengan Amang Hinang Naposo remaja. Terima kasih karena sudah mendukung, mensupport selama pelayanan amata di gereja ini. Apabila ada kesalahan perkataan, tingkah laku atau apapun itu, kami mohon maaf. Begitu banyak memang pergumulan selama amata menjadi sintua, tapi sungguh luar biasa Tuhan Yesus memampukan kami untuk melalui pergumulan itu. Jadi sekali lagi saya pribadi mengucapkan terima kasih kepada semua jemaat HKBP Jalan Lurah. Terima kasih ditambah yang mata. Ini apa? Parjoloma madok mulia teh hita tu mata di bata perdengkan bahasa nu semurungi ala dengkan di bahasa do dot asina boy hita di bagasan kebaktian di Arianon ima terlaksana pelepasan pensiun sintua hami. Ngani uluhan ni
amang pendeta resort di Bagasan Tikion. Namang ihud mulia ti ham itu ang pendeta, amang pendeta BMS Purba. Diuduh kamu do acara dengan begitu tertib. Hona turoha. Langsung songorido nak tu amang pendeta fungsional. Belakangan kita satu kid dapat hita sabutulun alai begitu hira dapat tamu do mangasong ko dia perdalanan dia mangate ima hamat tamu dalam itu ang pendeta flashback nama balhok kami ima amang pendeta JBH Sianipar dohot amang pendeta RJS Sitorus mungkin ada slide. Langsung dido kami madok mulia tu hamu dong aku amang inang Kops Prahalado. Di sude Pangaradeon. Masay lastra nami di Bagasan Tikion. Rap dohita na sila lengon mangula di Uriana. Dangarong dihita nagabe masih tugat-tuganan. Ada rap dohita sa ulaw natin amang do ina tung pedep pion ano pehita mo siya di ramatama te perjulo muli ate hami tu hamu salu na dongan nami ama nami ina nami dong ako paralado langsung di ma nang tu hamu namang inang ruas ni Huria hakap sudi ruas ni HKBP Jalan Lurah Cimahi ama nami ina nami inakon nami na po sa bulong sekolah minggu nang napasabulong seksi sekolah minggu seksi remaja seksi naposo seksi pungan seksi perempuan seksi pungan ama nang seksi lansia sudi mahita tahe ruas ni huriata naso pola boy sebut kami satu persatu nang di Bagasan Tikion narong tamu na marminggu di Bagasan Arianon mulai ati kami tu hamu salu namang inang disudi antusiasme dohot dukungan dohot pudapi di selama pelayanan nami selama 16 tahun ditambah dengan 2 tahun learning. Jadi kalau pinahut-ihut gabe 10 tahun mayamang do inang niadang natiki stok kini. Alani amang do inang merlas diro hado hami tikion sahat hami udah tohon ami di Bagasan Hipason boy hita rap mekel dape di Bagasan Tikion. Jala las marhitiom ma upasata mi mo hata maulita hama ulita ni rana mi tu hamu saluhna. Mo luhur rajumi hami do perdalanan selama 18 tahun. Udang do suka duka, gudang do tantangan, gudang do hamaulon. Ada itu tu tong do gudang las nyawa. Di sude hamaulon alai basado Tuhani ubal gado pasu-pasu di Tuhani jala dila do di hami gugulau mangodo bisa luhutna akka hamauloni tadi dia di sonari amang malotung pe dongan situa menyaksiho do tataluk nang amang pendeta melalui podium bapuji Tuhan mak dangalan ni guko nami amang do inang Tuhan do na karejo mulau-ulau di Bagasan keluarga nami laswasong ni manang tu inatasori pada di son boruni hula-hulai saksi honok kudo amang do inang di son taringot tu parhalador selama 18 tahun tanpa dukungan ni ina nami siswa ada do, saya tidak berguna apa-apa. Saya tidak berguna apa-apa. Ada ala dukungan ni
ina nami umma. Sehingga boy hipas sigop 2 peso nari malas ni roha. Ima kesaksian nami na pedekon. Jala marhitiok pasatay muse tu keluargaku. Disodo irakokku boruku. Do anakku yang selalu mendukung pelayanan nami. Selalu mendukung. Laos disodo tong muse berekku, dohok buruku. Sodo na si darap par minggu wae. Na tinggal di Cimahion. Laos mahitiom mahupasahat tu hahakku, disodo hahakku. Nahora jumi. Songon na tutuak kumanuah yang mewakili di son. Abakku insinyur Tom si Tumpul, dot kakak dokter Bodo Tampunan. Ima mewakili kami keluarga di son. 5 dati madiamang ate. Ima na boy terpasahat di kebaktian on. Laos marhite live streaming on amang doin ang pasahat taw kamu tiki satokin tu kami. Ala na hudang do sudi keluargaku dari tanong perserahan live streaming sonari menyaksikan. Ala sudi kami di tanong perserahan do di Jawa do Sumatera. Takarong natinggal di Muna Pasugit. Jadi yakin doa amang do hinang per minggu tahun ditonton nasi do di Tikyon. Ala ni sekaligus hudokon mauliate disude support dohot pangurupion tarlumo bitangiang. Mula hudok ko dison paparan niyo pong nami, paparan niyo putunggul na berada di tanah perserahan di Jawa dohot di Sumatera. Anggo nasida mendukung jala dohot di tangyang nasida pe selalu dui apalagi abakku mana tong dia dah walas sudi menutup pero iluku sonari amang do indang ilu bahagia mai bahagia doi sehat do kami amang di keluarga pena songoni ma amang do inang nang amang pendeta reso amang pendeta profesional nang dong aku perhalado inang perhalado nang hita saluh na sudi na pungu di son mangido pe kami di perdalanan ni pensiun nami molo tu ngadong ulaw di pasahat huriaw tu kami mangurupi narade mahami jalatang ako kamu mamangda do inang asa di bagasan hai pasok kami rukun di dalam keluarga songoni nang disodo di jolo on yanak kokku nasida di joloon nah selalu siap mendukung mensupport holan siodo ajar natoras penasida songo padok nyepudeng kan nakin enggak masih mau lihat unang mangaruduti natoras alai puji Tuhan ma di ului nasida do natorasna ima songon na pendek hatanami tu hamuna nahurang lobi hami pasahaton hata mauliton nami tu huriatan tuita saluhutna kami parjolo menginto maaf sedalam-dalamnya tuita saluhutna botima hatanami apala di bagasa tikyon pasahata kami memesitu ang pendeta. Laos hudul ma amang situasi topul do tinang ina macara dihita mangiuk do non hobar tu tikting ulota di gedung sekolah minggu sudah pengurus kategorial seksi sudah week walu do sudah parhalado do tak kahita utusan week madohoti ulau di gedung sekolah minggu
dohot keluarganya Amang Situa Epson Sudirman Stopul. Ta tutuk ma perminggota, mari de mahita sarasuel pelalu Holland ayat 5 Laos Jongjong mahita. 100 pelalu ayat 5 Jongjong mahita. Namin na di Banua Gijang horo-haro na salu sileleon na dengkado nasaw libasa na maliutos pasat kami masya na nilaon mituhami pilihan nami tuho say jalo may gabi uap na ucus di jolom paso-paso may jala ramoti sa uparasyak kami pilihan na pati bulok karajon mo dito ngatongan ni Uriam do di Portibio buhay marohan nami marite todim asalam butad dahami kurang ni sileon-leon mituhami asalam girgir hay madok mau lihat tuho marite hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manamin na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma rajonmu, say saut malomoni roham di Banua Tongaon, songon na di Banua Gijang, leon matu hami sadarion hanguluan siapari, say sama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu hami, unang hami to gihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Hamu di bagasat dame, jalo hamu mapasu-pasu sian Tuhatta. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disodakon Tuhan debata mabohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabohina tuho jala di pasaor hon madamena tutodim. Amin. Shalom. Rakdo matas itu pulau inang para geda di Bitu Mahita Majalang. Jala rakdo pehita do dana pensiun HKBP di kotak 1000 di teras ni gereja. Mau lihat